Gwechall en amzer a-gent 'vez bet kaset al loened d'ar foer da vout gwerc'het hein, ar saout 'vez bet kaset d'ar foer da vout gwerc'het, moused ne ur stag hein, hag unan da douchañ àr ur vioc'h, da skoagn àr ur vioc'h, tav tav ha da ha da gemer ivez, ha da gemer, da gemer. Emañ Itron Met degemer lost ar vioc'h ha da loegañ lost ar vioc'h evit e lakaat da goude du-hont ar rinenn. Bon, bon se veze. E chechañ ar stag hag an avel he loegañ Hag a oa oa un darn a Sant-Degorn amañ oa e chom un tammig pell aze penaos setu 'meus ankouaet e anv, ne ket atav na wir Hag Moazan, Moezan, setu Moezan. Ah oui, oui, divioc'h ivez, da foer d'an Alre, dans le Vitin, quoi. Hein. Er stag moñse hag unan el loengenn hag tañ, tañ, oh, ur vioc'h gourc'h, oui, ur gourc'h bioc'h, malheurus. Oui, tort hag moadam. Moitié mate. Ur Rouen hag un Un eskern, tiens. Krohen hag eskern. Hag emañ se oe arri eo er foer. Ar foer oe en amzer-se koste penaos un aotru du-hont ar c'hen hen penaos Pluneret. Eo men an dra-se? Nann? Un aotru, nann. Un doar-ru, nann. La terre rouge, quoi. Ya, constipé tout. D'ailleurs. Hag arriv du-hont, ba, kemeret lec'h ivez forcément, hag oe ar marchandizion, la marchandizion, e troignent tro loened aze, e sellet ha disellet ha pejamet ha d'am forc'h e dir, e chipotal, chipotal d'un tu, chipotal d'un turel, quoi. Hag arriv unan mouezh an amañ just a-walc'h, ha eñ lâret eh peizant pejamet ho peoc'h. Ba kement-mañ kement. Oh d'am paotr! Oh d'am paotr e dir. Ba alors ba me chome leskagn hein, mont pelloc'h, ya mat. Arrivet pejamet ho peoc'h, kement-mañ kement. Oh d'am paotr! Non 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 non, re dir, re dir. Bon ben tant pis hein, me chome mont pelloc'h quoi. Ha ya, met benn ar fin oe tost e fin ar foer. Hag ur vioc'h oe tebe? Oe tebe? Duerc'hed. Ah, mais probablement ma, ma dirte mont d'ar gêr gant ma bioc'h en-dro, d'am pont. Hein. Alors, bah, arrive war unan ar marc'hadour gantañ aze, pedet ma pioc'h, kement-mañ kemet, noa distolet. Oh, d'am pont, leur emañ, oh, po, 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 d'am po, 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 oh, ur c'hreijer. Eh, de chemai kroen hag askorn, ur gourvioc'h moñse dalc'het nitra, dalc'het kemes atav. Bon, bah, tche de gahet, hein. Arriv unan ar war. Ha pedet ur vioc'h kement-mañ kement. Oh, d'am pont, leur oh, d'am pont, non, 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 kortoz war mont d'ar gêr en-dro gant ma bioc'h. Oh, ben la ur marcher don. Ya, marse well, mais sellet ou pioc'h. Hein? De chemai? Krohen hag hag askorn. Krohen hag askorn, krohen hag askorn. Mais ya, la rion, sellet d'ur hostioù, hein? La reve ur paketad tierlennoù barreit ze. J'étais ur varitene, je le ver herlennoù. Non dit du la renellement. Ah ya, moñse mat traoù yo ete tostat derrière ar vioc'h, sevel e lost ha lârit emañ. Hey, ma foutoc'h diolet penaos emañ diabarzh, tierc'hen war ar varitchen a vi velo. Setu. An niver get da bedadro.